Kamu akan takjub dengan apa yang dilakukan gagak ini. Seperti yang kita tahu, gagak merupakan salah satu hewan cerdas. Pria ini memasukkan makanan ke dalam pipa kecil ini. Dengan kecerdasannya, burung gagak mengambil sebuah ranting untuk mengeluarkan makanan tersebut. Apakah dia berhasil? Tapi sebelum lanjut, jika kamu sayang keluargamu, jangan lupa like dan subscribe, lalu ketik emot love di kolom komentar. Lanjut, setelah berusaha keras, akhirnya si gagak bisa mengeluarkan makanan dari pipa tersebut.